Khowai Hangkor Tulasikor RD block bai khopjak Poschim Rajnagar VC ni Tipra Motha phainai chongbari o bubagrano kwplai khlainani bagwi nogo nogo thangwi thansani kok pilaikha. Sumonto kami, Hajari Colony kami, Boiradipa kami o thangwi 2023 VC chongbari o bubagrano kwplai khlainani bagwi kok awaimung khlailaikha. Aro phai manjak phaikha Khowai Rajnagar Zonal Vice Chairman Khogesh Debbarma, Rajnagar Sub Zonal Chairman Subhash Debbarma, 26 Asrambari Block TWF ni Secretary Bukhuk Miturani Debbarma, Tipra Motha Khowai District Political Member Molen Debbarma tei Rajnagar IS ni Chairman Biplab Debbarma, Tipra Motha TWF, YTF tei Poschim Rajnagar VC ni adongrok. Udo bo chwng agi kwbangma party no rikha. CPM rikha, Congress rikha, bongni twi dulma bo naikha. Hwnkhe chwng Tiprasa ni manthai sokthai manphano je permanent solution hinwi tongo, mane chwng wansa bai satokjaknani simi kakna nango. Hwnkhe a kakmung khai chwng maya bong thani o khai. Hwnkhe raja tabuk chwngno sai tongo Greater Tipraland rinai. Tei rinani bagwi chini bubagra kendra sorkar rok bai kok salai tongo. Kendra sorkar kok sawi lekha bai riya hwnkhe chwng borok bai bo jut thaya. Wngya hwnkhe chwng ekok bwchanai. Tei ekok bwchai bo chwng taklaio chini Bidhan Sabha chwng thanani bagwi chini belai chance kotor. O sujuk kotorno chwng jahate miss thaya wngna bagwi chwng bubagrani kokno khwnawi joto Tiprasarokno chwng kok salai tongo. O 2023 ni je chongmari, abo chini bagwi belai nangkukma chini Tiprasarokni bagwi. Aboni bagwi chwng joto borokrokno chini je bubagrani je mari rijakmani, a mario chwng vote riwi chwng bubagrano kwplai khlaina nangnai. Hwnkhe chini yoksama chwng mannani bagwi chwng joto chaitoklai tongo. Mobile rogo khulokha hwnkhe to Facebook, YouTube rok naikha hwnkhe joto Tipra Motha phaio. Tamni bagwi sara Tripura ni Tiprasarok bubagrano no hamjago. Netano hamjakya. Dagoro ba angno hamjaknai kwrwi bo wngmano. Haiphano bubagrano le hamjakna. A bubagrano naharwi chwng joto taklai vote ma. Hihi, kok ta. Hoito leader o leader baksa hamjakya bo wngmano le. Hwnkhe haiphano bubagrano chwng joto hamjago. Aboni bagwi bubagrani naharmungo chwng joto phan rwlaiwi vote rinai, vote kwplai khaikha hwnkhe chini Tiprasa manthai chwng mannai. Hwnkhe abono hambai. Joto chwng palkhe vote ma rwlainai do. Hambai. Are nana. Bubagrano vote di do. Thik ase. Chwng yang khna khna de, chwng bubagrani dol do, nono kobokmung narwgwi phaio. Mane chwng jotono jora riwi naikha. O jora le chwng chini bubagrano rilai siwano phaidi. 16 tarigo chini election, chwng o jora no khai chwng chini bubagrano, bubagra jesa mari phano twi phaitung. O mari o riwi chwng chini bubagrano joy khainai ta. Hai de chini yoksama lama bo mannai. Hai de ba. Hambai ako. Bujadi. Rajani dol, chwng Tipra Motha, sara Tripura ni Tiprasarok, chwng tabuk joto thansa wnglaiwi kok salai tongo. O, phari yango phari. Phari ko yango. Chwngno thansa tongdi, mungsa le mannai hinwi chwng tabuk Tiprasa thansa wng phaimani jorao. Chwng joto thansa khaiwi chini bubagrano kwplaima khainai. Obo kobokmung narwgwi chwng nongthani phaio ta. Riwani bwle o jorao chwng chini bubagrano. Chwng bubagrano manai nainai do. Hambai.